Yeah, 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 yeah. JD. Ilokano Reggae vibes! Akape akla unay itiruar balay nge madamit lang matangamang surot kaniak Ay si Manong sa dino ti papanam. kas FBI amin amoda nga aramidem Mare nakitam ni Manong. napalabas meten nakapurma pa'y Baka ada date na, baka ada lakad. awan pay proof ngem viral meten dagos. Uy Marites nga kapitbahay. At tutubo ti istorya kadat sardeng ti balay. No awan balita mangarami di tibaro At tultuloy ti Tsismis aging ga iti umaga. abidindam dabidindam dam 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 bididong dong go bididindam dam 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 Di na panak tindaan bumili la tinapay pagawit ko kita da boyfriend kun kunada Anda amo nagatangag la sa bali. Ngemiti kwento da kasla artista akmet Mare narik ngam at the latest issue ni manang nga tahimik. kit adda daw kado Nemi di sinubli ti istorya iti sa bali. nagbalin nga lima dagiti nobyo na kuno yo no ada umay nga tricycle sa kalsada amo dadagus no sino ti sakay na No ada parcel nga dumteng iti balay. amo da pay no mano ti presyo na yo no ada nagaway live report damit no ada nagsubli breaking news damit Awan load nga updated lata. Marites Network International talaga Uy Marites nga kapitbahay. Ak tutubo ti istorya kadak sardeng ti balay. no awan balita Mangarami di ti baro. Ak tultuloy ti Tsismis aging ga iti umaga. Bye-bye! Mari! At damanin latest! Lalagi han mo nga rodrugian. Sabay! Good vibes lying! Awan nagsakit dinagin! Reggae vibes para kadagiti Marites ti barangay. Babidam babidam bam bam babidam bam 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 babidam bam bo babidam babidam bam bam babidam bam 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 babidam bam bo